To guys, etu drone moi kuntu Guwahati para jana hoise, etu tu moi aji fly kuribole ase. Aji time paise bahar te ulai na charge khan kurise, ena hoina update khan sob kurise. Ena hoina moi itya ulabole ase bahar te. To kuntu jaga jabo etu itya bi decide hwa nai, hoilebi jaise koile to kunba bhal ekta jaga jabo aro olop open space thaka la jaga te jabole ase. To apni khan bi video mein bante raho aro video to alchi na last tak sai dibi aro bishi enjoy hobole ase etu video to, drone fly kura to. Aro moi drone la tai la camera quality bi dikhai dibo aro tai kiman upor jabo pare, tai la height kiman jabo pare, etu bi apni khan ke janai dibo aro tai kina set up kure etu khan bi sob janai dibo. Etu to moikhan ghor para ulai jaise bahar te drone test kuribo karne. Hoilebi bhat khai lobo, bishi deri Foothill te bhat khai na aro ghor te bhat khai na ula nai etu para. Yate bhat khai lobo koina Foothill te rukhi na ase moikhan etia. Thank you, olop dikhai dibo. Hotel jaina thik para dabai loise. Moi toh smoke pork with bamboo shoot khaise. Aro smoke pork with akhan logote khaise. Aro sabji olop bachise, piche te packing kurina rakhi ase. To moikhan drone shot lobole la first location te punchi na ase. Aro moi ready kuri loise drone la toh. Etu Home point updated. Etu drone cholabo kuisile, moikhan DJI Fly koina ekta app thake, App Store te bi pai jai aro Play Store te toh napai, Android khan karne toh na, Google te jaina, Chrome te jaina download kuribole. To ebar start kuri sabo. Take off. Let's go. To drone tu bishi dur jai ase. Eta wapas matibo taike. Moi first time try kuri ase etu bahar te na. Etu awaz kuri ase, kile awaz kuri ase koile toh, taila etu propeller toh change kuribole time hoise. Etu awaz kuri ase. Ta alag location te jabo. Let's go to another location. To moikhan la next location te ena ase aro etu next location toh kote ase koile Punglo village te ase. Punglo, etu Punglo la thik etu main junction ase etu. Tate kiba ekta dikhi thaka toh round kura thaka toh traffic point type ase etu. Aro moikhan etu jaga te etu la view kina ulabo toh sabole ase. Drone on kurina etu la view bi apni khan ke dikhabo. Aro etu drone tu hoishe koile tu DJI Mavic Mini ase de. Mini ase, etu first model tu ase. Etu jaga te bi moikhan loi dishe shot tu. To, apni khan bi comment te kuribi, drone la view kina ase, Aro camera quality tu khushi paise na nai, etu bi janai dibi. Aro ekta kiba kobole mon thaka toh, etu product DJI la toh, etu drone toh hoishe koile toh, apni khan tai la ene ki ki janibo, ki ki hudibo mon thakile toh, please leave a comment. Aro moi ki jane etu toh para tak apni khan ke share kuribo, moi la experience hisab te. Toh feel free to comment. Tabe ena ase, moi la backup. Aro etu side pa toh hoile Jalukie jai. Jalukie, Shalom Resort khan jabo. Aro yate para sida jaile Dimapur bi olabo pare, Chumu bi olabo pare. Aro yate para jaise koile bi pare, Chumu khan olabole. Aro rasta tu etu side tu bhal ase sob. Aro etu side bi bhal ase. Khali etu side olop age jaina biya ase rasta. Hoile bi jaga tu sundor sundor bishi ase. Aro etu tu Pungro Sainik School la bus khan ja ase etia. Sainik School ka bus log ja raha hai. Aro tate dukan ekta ase. Inchak thik pa bika ase. Chuti hoina ja ase. Ama bi bacha time te ena thakishe na. Ki kinibole ase? Tobacco free. To, tate para dikhai thaka la dukan te toh ase. Okay. So, ki lobole ase? Nai. Misa misi eman gorom te dukan te loi na ase. Sun olop jala rukhi ase. Ena hoina drone shot lobo aro ekta duita. Etu drone te mode thake de. Etu follow me mode tu nai etu te tu. Taila features tu hoile rocket shot, drone, aro ena round round kurina etu la naam tu moi najane, check kuribo lagibo kiba. Etu shot khan sob lobole ase. Cyclone shot. Etu khan sob lobole ase toh. Etu khan sabo mon asile toh moi la Instagram te jaina check kuribi. Moi Instagram te reels salo. Thik ulai jaisile dukan ekta paise. Yate banana lobo ase. Jaina phat loi lo. This is organic ginger, banana. This is mushroom. Etu rasta te ena bikai de tahan na, local vendors khan ase. Ena bi ena lobi de. This yam. And I don't know what is this. Etu ki ase? Itu 40, itu 50 duita. Etu ki ase, oh? Anda phu. Mithai laga anda phu. Oh. Mithai ase. Etu kiman ase? 50, 200. Oh. Khai sabi, lobi. 50, 200. Etu aji dikhi ase, oh. Etu toh. Khai sabi na, manu bisi kini thake. Ekta, ekta hi kini lo. Ekta na. And these are papayas. Etu ghas tu yate olai? Hoi, hoi. Oh. Ghas para olai. Aji dikhi ase etu toh. Under foot ase, under foot. Oh. Under foot. Jerusalem te anise toh etu. Oh. Taila ghas tu? Hoi, Jerusalem te. Oh. Etu ani kena. Etu, yate ama khan koi thaka tu Jerusalem la ba anise, etu la seed tu ena hoina yate plant kurina. Yes. Yate bi olai etu toh. Moikhan bi ghor jaina plant kuribo etu. Ena bi Pungro la rasta te ahisile toh, etu local vendors khan ke help kuribi, tahan la saman kini dibi de. Yate sob adua pabo, banana pabo, mushroom pabo, bamboo shoot, aro boil pata khan, kuchu khan, aro etu bi pabo. Ki ki loise dekhai dibi ekbar. This is banana. Banana aru ki ki loise dekhai do. Etu banana aro etu ki ase hoisile etu? Etu Jerusalem fruit. Jerusalem mane sisi tu la seed tu. Ekta chutu ekta olop bhangai ase na khai sabo la. Fig nohoi na etu na? Fig nohoi. Khai sai na te. Olop khai na review di toh kina ase. Kuntu la khabo, etu khabo na? Oh, bitor la khabi na. Bhal na? Olop bhangai na dise na. Moi bi khai sabo kina ase. Let me also try one. Wow, ki ase eman dark. Etu olop, Misa koila. Na, eman bia nohoi. Na, eman bia nohoi. Ki ko, muk bitor jai ja piche te pura melt hoi jai na. Etu moikhan stinky beans la sukai dile taila. Etu yellow yellow kurna, olop sponge type ulai na, etu nishina exact ase. Nai, khawole tu over ena bia ena bi nohoi. To etu la seed bi ase de, seed bi ase. Etu la seed tu moikhan jana ghor te lagabo. Na? Ulabo taila seed. Seed ase na taila na? Olop close pa dikhai dise. Camera te ani na. Olop deri rakhi tha. Utate dabai toh opor te focus lage. Etu ke focus tu la suku bon kuri. Oh, yo. Eta hoise. Bas, bas, bas. Ho jayega. To moikhan move kuri ase aro. Sita ja ase. Rasta olop dikhai dibo ni apni khan ke. Sai na etu. Ela. Rasta loi na ase. Bili dana loi jai na ase tai. Ene, etu powder nohoi na liquid tu lubi na. Pani tu. Spray type thaki tu. Moi last time kuta karne lo tu. Etu tu enka guti guti type thakishe na, enka jaga jaga te lagai dia la toh. Nai, etu koa nohoi, moi kuta spray type ase. Etu powder khan tu bhal nai. Etu na, oi. Oi, etu moi bi jane etu powder. Na, kiba ase da? Pharmacy jana ase tate. Ki ki loise koi dikhi toh. Ki ase etu? Anti-tick spray. Bili karne, and then, so, sardine egg maker. Moikhan drone la shot tu loina ahi jaise. Eta ghor ja ase. But ghor rasta olop dikhai di. Olop kotha koi. Aro etu manu bisar naile na, ghor la rasta dikhaile. To bon kuri, bon kuri. Emani dikha ne? Etu olop confuse kurina rakhi diyo ne, audience khan ke na. Hello. Finally, ghor punchi jaise. To etia ghor punchise, ena hoina ena hoina ki kobo na etia toh. So guys, moi etia vlog tu edit kuribo moi jai na. To edit kura piche te upload kuribo. To aji la video to iman tak he thakishe. To etu sign off kuri ase. To apni khan sai na khushi paise le to don't forget to like, share and subscribe. Aro moike support kuribi de. Aro next video te log kuribo. Bye.